ATIA ta sperando riba e sindicato di duaneronan pa mira si nan ta yega na un acuerdo voluntario cu ASTEC entre awe cu mañan. De lo contrario, diaranson awor nan lo ta na corte. E asociacion di comerciantenan a sigura cu e tipo di presion asina, unda ta pone henter nos economia plat, pa motibo cu no kier mustra badge na porta di waf, lo bay costa e sindicato hopi placa e biaha aki. Na waf di carga na Barcadera awe a traha normal, pues no a blokia porta mas. Esey tin di haber cu e dialogo tumando lugar entre e sindicato SADA y ASTEC, buscando pa yega na un solucion den e disputa cu a presenta pa motibo cu Douane Recherche no kier baha for di auto pa swipe ora subi tereno di waf. Nos a yega na un acuerdo pa cu waf habri di inmediato y condiciona na esey ta cu nan lo sinta un par di dia mas pa yega na un solucion. Nan tin te cu mañan atardi pa yega na un solucion entre ASTEC y SADA. Y asina no yega na un solucion y awor nos lo bay over pa un caso den corte pa djaranson. E comerciantenan no a aprecia e gesto aki, specialmente pasobra siman pasa ya tabatin algun dia liber caba cu a ocasiona perdida den importacion. Sowieso e ta un situacion fastioso, door cu hopi el a afecta loke ta e parti di containernan cu ta drenta sali for di waf. Y di nos membresia nos sa cu ta un tiki malcontento cu esey. Bo tin un idea con hopi el a afecta? Idea nos no tin, pero mi por imagina cu e ta bastante mirando cu e siman anterior caba ta tin un par di dia di fiesta aden cu a tuna un tiki retraso y esaki ta duna un tiki mas erbij tambe. E intencion ta, sea cu yega na acuerdo of no, sea cu lo entama e caso sumario of no, cu ATIA ta determina pa cuminsa un caso contra e sindicato di duaneronan pa daño financiero cu comercio a sufri den e dianan di e accion. Sí, nos ta spera tog un tiki mas cu nan lo sinta na mesa prome pa yega na un solucion. Lamentablemente esaki no ta e caso, cu e bay over di biaha pa un un staking pone waf plat, cu no ta, ya, pa comercio di Aruba no ta e cos di mas ideal, e ta afecta loke ta e comercio. Awor despues di a sinta cu nan, bo ta sinti nan ta, nan ta cerca di otro cu un solucion of bo ta expect cu ta bay corte tog? Esey, nos ta spera cu nan por yega na un solucion pa mañan atardi. Nos ta pendiente pa wak kico ta e ultimo desaroyonan pa esaki. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Canal 5. Wel, den pasado caba e organisacion a yega di demanda e sindicato di CETAR, esta STT, pa a pone comunicacion plat riba nos isla. E biaha aki lo cuminsa e proceso legal contra e duaneronan pa asina sindicalismo ta consciente cu por cobra nan daño di financiero cu otronan sufri si hues haya cu nan accion ta for di proposicion. Correcto.